Jani gén, ba buin mai. Luh Madé. Luh, mai masuk. Luh Madé, kija I Sanja? Tiang maan ngelalin mulih, sakawala Luh tusing ada. Yé, ngudiang Iluh ka umah tiangé? Kéné Luh Madé, ada lakar ortaang tiang indik lomba nyurat lontar di acara Bulan Bahasa Bali ané kalaksanaang di sekolahé. Oh, kéto Luh. Men nyén ané kal bareng Luh lomba, Luh? Ané jani lakar ada seleksi nyén lakar mewakili sekolahé. Nyak Luh Madé milu? Tiang maan saja milu, Luh, sakewala tiang jejeh sing maan juara. Ya, sing kénkén Luh tusing dadi lok-lokan kéto. Né suba apang iraga nyak mlajah tur ngajegang budaya Baliné. Nah, beneh apa orahang jak Luh Koriné, iraga patut ngajegang budaya Baliné. Amun sing iraga, nyén lakar ngajegang budaya Baliné? Nah, lamun kéto, tiang kal mlajah nyurat lontar, nyén nawang maan juara. Ingetang masih Luh, udah mlajah, ritatkala amun ada lomba dogén, iraga patut nglestariang budaya Baliné. Beneh pesan ento, iraga mlajahang basa sastra lan aksara Baliné, tur ngajegang budayané. Tur pesan isi sastrané ento ané sedeng plajahin, apang iraga dadi jadma maguna. Nah, nah, Luh, jani ajaka mlajah bareng-bareng, nyanan tulungin tiang nunu tingkih nah, Luh.